والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما." Artinya, Allah Ta'ala jua yang menjadikan tujuh lapis langit dan bumi dan barang yang antara kaduanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Alhamdulillah, hari ini kita bisa kembali hadir di majelis kita ini untuk mempelajari kembali, maulang kembali pelajaran sifat 20. Dan hari ini kita memasuki sifat nang pertama, yaitu wujud, artinya ada, maka mustahil tiada. Jadi sifat nang pertama daripada sifat Allah nang wajib kita yakini, wajib kita ketahui, dan wajib bagi Allah secara akli, yaitu ngarannya sifat wujud, itu bahasa Arabnya. Bahasa Indonesianya artinya ada. Lawanannya mustahil, tiada. Mustahil kadada. Artinya kita wajib meyakini Allah Ta'ala itu ada. Walau kita kada biasa melihat, walau kada biasa betamuan. Karena kada musti nang ada itu harus bisa kita lihat, bisa kita betamuan. Nah, kalau banyak aja nang kita kada biasa melihat, kada biasa betamuan, tapi kita percaya aja bahwa itu ada. Ulun misalnya kada biasa ke Amerika, jadi cuma percaya aja Amerika tuh ada. Contoh nang nyaman aja tah. Nah, mempercayai, meyakini bahwa Allah Ta'ala ada itu daripada dalil, daripada bukti-buktinya. Nah, buktinya ada dua macam, ada dalil akli, ada dalil nakli. Nah, secara akli, secara akal artinya yaitu meyakini Allah Ta'ala ada itu melewati ulahannya. Nah, nang disebut dengan langit, bumi, dan seluruh isinya ini. Nah, itu selalu secara akal mesti ada nang tukang ulah. Siapa aja nang tukang ulah? Ya itulah tadi nang Maha Kuasa. Nah, ialah Tuhan. Nah, jadi adanya ulahannya menunjukkan mesti ada nang maulah. Kayak itu secara akal sederhana aja tah. Jadi dari situ kita tahu Allah Ta'ala ada. Nah, ditambah pulang dengan dalil nakli ngarannya. Dalil nakli itu dalil nang diambil daripada Al-Quran atau hadis Nabi. Nah, di sini Al-Quran, firman Allah Ta'ala, "الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما." Allah Ta'ala jua yang menjadikan tujuh lapis langit dan bumi dan barang yang antara kaduanya. Nah, lalu dipadahakan nang maulah langit bumi dan seluruh isinya, termasuk kita, itu Allah Ta'ala. Jadi itulah nang ngaran Tuhan kita, kada? Itulah nang menciptakan kita. Nah, jadi sabuting nih, sabuting akidah dahulu Tuhan ada. Lalu lalawanannya pulang nang mustahil, mustahil Tuhan kadada. Nah, dua akidah sudah dah. Nah, itu wajib kita pegang di dalam hati kita. Itu adalah keyakinan atau akidah yang disebut juga dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dipertahankan ini di dalam hati sampai ke mati. Jangan dirubah-rubah lagi. Artinya kalau misal ada tah urang nang malajari Tuhan kadada misalnya, kebalikannya tah, itu jangan diumpati kayak itu. Atau diupah urang kah. Amunnya kita merubah misalnya tah, mantap percaya Tuhan ada tadi, lalu kadada, diupah urang berapa kah, diupah urang, jangan hakun. Di antaranya ujiannya itu kayak lah, nya sepanjang hidup ini terus menerus ada ujian. Dan yang paling berat ujiannya itu adalah di waktu sakaratul maut. Jadi bisa aja kena iblis menyerupa. Apalagi di waktu handak mati itu aja kita merasakan haus. Nah, itu lalu kaina datang seseorang nang menyerupanya dengan seseorang nang kita sayangi, kita hormati, kita muliakan. Membawaakan banyu biasanya kaya itu. Nah, ujarnya minum ini dahulu nah. Cuma syaratnya sebuting. Nah, yaitu tadi sebelum minum padahakan Tuhan kadada. Nah, kaya itu misalnya ta. Nah, tapi bisa jua kaina salah satu daripada nang sifat-sifat nang lain bisa. Padahal misalnya kaina kita meyakini Allah Ta'ala itu esa, Tuhan itu satu, padahakan inya Tuhan dua atau Tuhan tiga. Nah, itu bertentangan lawan wahdaniyat. Jangan hakun deh, biar aja, biar kita, aku biar mati kehausan tetap kada hakun. Nah, cuma itu sekadar ujiannya banar aja, bila inya kita lulus kaina kita selamat aja. Nah, lalu nang penting sesudah kita meyakini ini, insya Allah ini keyakinannya nyaman aja kan, dasarnya bahwa kita percaya Allah Ta'ala ada. Nah, karena kita melihat napa aja kah, melihat napa aja mesti ada nang tukang ulah. Ya kalau nyaman aja itu kada mungkin sesuatu itu ada dengan sendirinya. Nah, misal di hadapan ulun nih ada cangkir beisi banyu, ya mesti ada nang tukang ulah cangkirnya, ada nang tukang ulah banyunya, ada nang tukang buat banyu ke dalam cangkirnya. Kada mungkin banyunya ada dengan sendirinya, cangkirnya ada dengan sendirinya, banyu bebuat seorangnya ke dalam cangkir, itu nyata benar kada kah? Kita melihat rumah kaya itu jua ya lah, mesti ada tukangnya nang maulah. Nah, melihat binatang kaya itu jua tuh, melihat sapi mesti ada umanya sapi nah, mesti ada abahnya sapi kan kaya itu secara zahirnya dahulu tuh. Nah, lalu kaina kesimpulannya aja, bumi, langit dan seluruh isinya ini adalah makhluk ngarannya. Setiap makhluk itu, arti makhluk itu yang diciptakan atau yang asalnya kadada lalu menjadi ada. Nah, setiap nang asalnya kadada lalu jadi ada itu pasti ada nang maadaakan. Nah, itu sederhana benar dah. Jadi sebenarnya untuk meyakini Allah Ta'ala ada itu kada ngalih. Nah, nyaman aja, kakanakan gin paham. Nah, cuma nang sulitnya itu, nah, amaliyahnya nang tangalih. Nah, pembacaannya amaliyahnya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah, ini nang ngalih, yaitu ingat lawan Allah pada tiap-tiap yang maujud. Nah, napa ini arti nang maujud nih? Nang maujud itu sebenarnya nang bersifat wujud. Setiap nang ada, kaya itu tuh lah. Jadi wujud itu sifat, lalu nang ada, nang beisian sifat wujud itu disebut dengan maujud. Nang aslinya tadi, nang aslinya nang maujud itu Allah. Nah, lalu sesudah alam semesta ini diadaakannya, nah, lalu nang dimaksud di sini, nang maujud di sini nih, yaitu makhluk. Jadi maksudnya melihat makhluk ini nah supaya ingat Al-Khaliq, yaitu Allah. Jadi kata-kata makhluk itu bahasa Arab itu isim maf'ul ngarannya, yang diciptakan. Bahasa kita nang diulah. Apabila ada nang diulah, mesti ada nang maulah. Ada nang diciptakan, mesti ada nang menciptakan. Nah, jadi nang dikehendaki itu supaya ketika kita melihat langit dan bumi dan seluruh isinya, kan ka situ aja tuh, amunnya kita cangang ke mana-mana kah, ke atas ke bawah, kada keluar daripada ini nah, langit dan bumi dan isi keduanya. Nah, itu tahu tadi sudah, Allahul ladzi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi dan isi keduanya. Nah, jadi artinya kita itu ke mana aja kita melihat, kalihati makhluk. Arti makhluk tadi nang diulah oleh Allah. Nah, nang disuruh itu adalah maingatakan nang tukang ulah, yaitu Allah. Nah, jadi ringkasnya, mata memandang makhluk, hati ingat lawan Al-Khaliq. Nah, ini sebanyak-banyaknya itu nang ngalihnya dah. Amun kada tahu caranya. Nah, ini masalahnya caranya nang penting nih, kaya apa supaya kawa. Amun sakali sahapa kawa haja. Ada ini nang sabanyak-banyaknya ini, bahkan seharusnya kata di situ tarus-manarus aturannya dah. Bacaannya kaya ini pang, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah, aturannya tu wayah apa aja bila mancangangi nang maujud ini nah, ingat lawan nang baisian wujud sabujurannya, yaitu Allah. Nah, jadi bahkan ada istilah wujudnya makhluk itu sebenarnya adalah kenyataan, nah, daripada wujudnya Allah. Nah, boleh jua istilahnya wujudnya makhluk itu adalah menjadi dalil bagi wujudnya Allah. Jadi seharusnya melihat wujudnya makhluk, ingat lawan Allah nang baisian sifat wujud. Nah, tahu sudah nyalah amalannya, tahu sudah. Nah, sifatnya tadi paham sudah, lalawanannya mustahil bagi Allah Ta'ala tiada, tahu dalilnya, mengerti sudah. Nah, ya tuntung sabuting sudah akidah tuh, amalannya itu. Nah, cuma kena di dalam praktiknya itu nang sulitnya tadi, nang sabanyak-banyaknya ingat lawan Allah. Nah, hingga hati kita tuh takalain, artinya walau kita melihat makhluk tadi jarang-jarang kaingatan lawan Al-Khaliq ini, ingat lawan Allah, sampai di makhluk itu aja tamandak. Nah, napa permasalahannya, nah, napa marganya maka kaya itu? Ada kisah urang malihat banih lah. Malihat banih di pinggir pahumaan, nah, beberapa urang. Banihnya mulai masakan sudah, kuning sudah banihnya, rata kuning. Jadi nang saikung betakon, "Napa nang ikam lihat?" Ujar nang saikung, "Aku melihat banih." Ujar nang saikung, "Ikam pang?" jar nang saikung pulang. Ujar nang saikung, "Aku melihat nasi." Ada nang saikungnya lagi, "Ikam melihat napa?" Ujar nang saikung, "Aku melihat duit." Artinya lawan hati itu nang kaganangan imbah malihat banih tadi tah. Ada nang sakadar napa nang dilihat aja itu jua nang diganangnya. Ada nang waktu itu parut lapar banar sudah, malihat ni banihnya ni pina siam pinanya nah. Nah, maka harum ja banar nah. Lapar parut pulang lah, balum kaganangan makan haja balaluan dah, nyaman banar ini nah, nang panas-panas misalnya tah. Nah, inya parut lapar, ada nang saikung tadi, nang ampunnya sudah macam-macam pang nang handak ditukar nih, bahkan lawan pambalantikan sudah bahutang duit badahulu. Balum mangatam sudah tahutang duitnya lawan pambalantikan nah, maambil badahulu. Jadi baya malihat banih napa? Duit. Napa artinya tah palajaran kisah itu tuh, napa maksudnya tah? Artinya tadi hati kita nah, napa isinya, napa nang dipikirakannya, napa nang dicintainya, kasitulah kaina pikiran kita apabila malihat sagala sasuatu. Jadi nang kawa urang tu lah nang kawa malihat langit dan bumi dan seluruh isinya nih lalu ingat lawan Allah. Itu pada dasarnya nang paling nyaman itu adalah urang nang cinta lawan Allah. Nah, bila inya cinta lawan Allah tuh babaya malihat langit bumi dan isinya, napa haja daripada langit bumi dan isinya tuh balaluan kaganangan lawan Allah Ta'alanya. Nah, bahkan sabalum malihat tuh sudah ingat lawan Allah. Nah, permasalahannya di situ. Tapi apabila nang dicintai tadi duit, misalnya tah balaluan taka duit aja, ih, malihat pohon, berapa nih kira-kira jaka ditabang nih, berapa kawa dibawa dijual nih lawan tukang napa ngarannya nah, lawan tukang kayu di situ, dibawa ka Sirkala ngarannya. Malihat laut kaitu jua tuh, berapa kira-kira iwak nang ada di dalamnya nah, amunnya dikaut dijual nih, larang banar, berapa sakilo. Malihat gunung kaitu jua, berapa kira-kira batu baranya di dalamnya. Jadi secara umum kesimpulannya aja lah, nang manyababakan urang apa kita sulit tuh maingatakan Allah itu adalah sebenarnya kecenderungan hati kita kepada nang lain daripada Allah. Atau lebih jelasnya lagi, kecintaan hati kita kepada dunia. Kaya itu aja kasimpulannya tuh. Jadi bilanya hati kita nih cintanya lawan dunia, ngalih banar maingatakan Allah. Apabila urang cintanya lawan Allah, nyaman banar maingatakan Allah. Nah, jadi sabujurannya tuh kada cukup sakadar handak maamalakan ini aja nah. Itu panjang kisahnya kaya itu. Jadi walaupun lah kisah ada bahari guru bakisah kaya itu, ada Habib Hamid ngaran sidin Basirih nang biasa dijariahi urang di Basirih tuh. Itu wali Allah Ta'ala tuh nang tamasuk sahibul wilayah ngarannya untuk daerah Banjarmasin dan sekitarnya tuh. Arti sahibul wilayah tuh wali pangganalnya lah untuk daerah Banjarmasin tuh. Ya jaka kaya di Kandangan tuh Taniran lah atau di daerah Martapura atau Datu Kalampayan lah misalnya tuh. Itu kisahnya tuh balajar sabigi ujud, lalu maninggal kaya itu kada sawat tuntung. Kidam kada sawat. Nya bacaannya kaya itu kisahnya tuh. Balajar sabigi ujud aja lalu diamalakan, lalu maninggal. Balum tuntung lagi balajar kidam, maka jadi wali saling kenalan. Kan ajaib dulu lah. Ada kita nih kan sampai mutakalimun berapa kali kah sudah. Kada jadi wali-wali aja lagi. Hah? Ya. Cuma saka lain cara belajarnya lawan kita nih lain. Jadi guru sidin itu adalah Mufti Jamaluddin. Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Wali Allah Ta'ala jua. Katurunan Datu Kalampayan jua. Tapi lain nang Mufti Jamaluddin nang anak Datu Kalampayan lain. Nang buyut ka bawah lah. Sama Jamaluddin ngaran, cuma mufti jua. Kan itu ujar guru jua, tapinya panjelasannya tuh dibimbing dengan amaliyahnya. Ya, arti dibimbing dengan amaliyahnya tuh di dalam tarbiyah ngarannya ada cara-cara untuk maamalakan nang ini nah. Nang maamalakan supaya hati jangan lupa lawan Allah tuh ada. Kada nang sakadar kita balajar nang kaya ini tuh kada. Jadi minimal tuh tahu prosesnya tuh kaya apa. Nah, ya tadi jadi hasilnya hanyar sabigi nih, cuma ada tarbiyahnya ngarannya, ada suluknya. Nah, urang bahkan boleh jadi masuk khalwat kaya itu tuh. Nah, hanyar sabigi itu aja sudah jadi wali Allah Ta'ala. Amunnya dua bigi pang kaya apa, kada tahu lagi. Amunnya tuntung pang 20 bigi kaya apa kisahnya, kada tahu kisah lagi tuh, tinggi banar. Kan kaya itu cara urang bahari dulu tuh lah. Ya walaupun kita nih jauh banar, paling kada kita ya paham lah kaya itu tuh urang kisahnya tuh. Walaupun ulun sandiri tuh kada biasa jua menjalani jalan nang suluk nang itu tah. An cuma kita paham kaina nah, supaya bertambah ilmu kita, bertambah sempurna kaina kita di dalam maamalakan, walaupun kada sesampurna urang bahari kaya itu, karena mungkin keadaan kita wahini balain jua pada urang bahari tah. Artinya urang bahari itu tanyaman lah dibimbing, ada kita nih talalu sulit lah untuk menjalani kaya urang bahari tuh, keadaan kita tuh balain. An artinya kada mamungkinakan, makanya guru sandiri kada ada mambimbing kita langsung nang kaya urang bahari tadi pang, kaya Datu Kalampayan tah. Inya syarat-syaratnya berat, kaya itu aja tuh, dan kita kada sanggup. Nah, itu jadi keadaan kita nang sekarang ini kada mamungkinakan untuk menjalani jalan cara urang bahari kaya itu kebanyakan tuh, walaupun mungkin sebagian ada aja pang lagi tuh lah, cuma nang secara umum nah, karena sebenarnya sulit tadi tuh. Nah, cuma bagus kita mengetahui tadi nang secara umum ilmunya ini nah semampu kita, kita amalakan. Jadi contohnya tadi, untuk bisa hati kita itu banyak ingat kepada Allah, itu nang penting dahulu sebenarnya adalah mambuangi atau minimal kena mengurangi kecintaan kita lawan dunia. Kaya itu tuh lah. Selama hati kita ini masih ganal cintanya lawan dunia, selama itu kita kada kawa nang ngaran maingatakan Allah. Artinya tuh maingatakan nang bujur-bujur tuh, amun nang kaganangan salintas-salintas tuh biasa aja, imbah itu kalumpanannya pulang, jaka sadetik ingatnya, kalumpanannya 10 jam. Ini nang mana hati kita cinta, ka situlah pikiran kita nang tarbanyaknya tah. Jadi ini sebagai contoh nih lah, urang-urang nang bujur tah, malihat dunia nah, malihat dunia nah, arti dunia tu langit, bumi dan isinya tadi tah, nang diingatakan Allah. Apalagi maksudnya di waktu baibadat, di waktu baca Quran pang, napa nang diingatakan? Nyata banar Allah. Urang waktu jalan-jalan ka pahumaan haja ingat Allah. Waktu di pasar haja ingat Allah. Adapun nang kita cinta dunia pang, waktu sambahyang napa nang kita ingatakan? Han, iya tu ingat lawan dunia. Padahal ini mahadap Allah. Han, panyakitnya kita di situ. Jadi di situ ngarannya napa ya? 180 derajat berbeda, artinya bertolak belakang sama sekali. Urang lagi maurus dunia gin ingat lawan Allah, ada saurang lagi mahadap Allah, ya tu ingat dunia. Jauh banar. Jadi kita mesti, di mana penyebabnya ini, salahnya ini di mana? Salahnya itu cinta. Permasalahannya, asal usulnya tuh di dalam cinta nih, kita kada taurus ya. Ini kita paham aja sebenarnya yang di pikiran tah. Coba perhatiakan, bahkan mungkin merasa aja biasa. Nang ngaran lagi jatuh cinta biasa aja kalo lah. Bahari banar pang, bahari banar. Ini nang tuha-tuha nah. Zaman Belanda bahari. Napa rasanya? Ya kaganangan tarus kada kah? Kaganangan tarus. Nah, itu arti cinta itu, paham aja tah. Yang belum biasa maalami lagi, percaya barang biasa aja melihat sinetron siang malam. Isinya cinta-cinta aja tah. Nah, lalu kita paham kaya itu. Oh, berarti cinta lawan dunia ini nang maaur-aur lawan hatiku nah. Nah, jadi ringkasnya pulang kaya apa caranya? Nah, caranya iya nang dibuangi, cinta nang ini nang parlu dikurangi. Nah, supaya kaina kawa diisi lawan cinta lawan Allah. Nah, itu sabuting ilmu dahulu dah. Jadi amun sakadar suruh banyaki bazikir aja, tapi resepnya supaya kawa banyak bazikir kada tahu kan lah. Nah, jadi resepnya nih supaya kawa banyak bazikir, kurangi cinta lawan dunia. Itu dahulu tuh sabuting ilmu, cuman ini belum tuntung lagi, panjang pandirannya nah. Bilanya sudah kawa mangurangi cinta lawan dunia, diganti tadi cintanya lawan Allah. Insya Allah tah, kanyaman maingatakan Allah tah. Sampai-sampai tadi, walau malihat dunia sakalipun bah kawa maingatakan Allah, malihat duit sakalipun bah ingat lawan Allah. Guru ulun cangangi duit sidin, napa jar sidin? Dasar bakaramat duit jar sidin, han kaya tah, duit bakaramat jar. Artinya kartas sama aja kartas, cuma diberi Allah kamuliaannya, setaka Allah Ta'ala jua tah, balaluan dirabutakan urang aja. Saya sama aja kartas jua, cuma diberi Allah karamat, jangan kaganangan lawan Allah nang mambari inya karamat kaya itu tah. Jadi memang duit tu lain pada biasa, kartas nang lain tah, kartas koran lain balaluan. Ada kartas koran itu bilanya buruk urang kada hiran lagi, lagi hanyar banar ya paling-paling dibaca urang, yang sudah buruk buang urang banar ya, ada ini buruk diasi urang aja jua. Sama aja harganya ya kalau nang hanyar lawan nang buruk. Jadi munnya indah nang buruk sini aku maasinya aja masih. Nah, ini sama aja sayang nang buruk sayang ja, nang hanyar sayang jua. Nah, sabujurannya kita ini sudah mempelajari masalah kasih akan dunia. Nah, dengan perinciannya ada kasih akan harta, ada kasih akan kemegahan. Itu bagian-bagian daripada nang seharusnya penting untuk rajin-rajin kita bulik-buliki di dalam waktu kita membaca kitab Panawar Bagi Hati. Nah, itu jalannya tah. Jadi bulik-bulik ya pulang pelajaran itu telah. Lamunnya dibacaakan bahasa tabulik pulang. Nah, jadi diulang-ulang itu cara-caranya tah. Cuma di antara nih lah, di antara nang karingkasan-karingkasan ilmu nih lah, nang supaya ya mangurang-ngurangi lah kacintaan kita kepada dunia, nah, supaya menambah-nambah kacintaan kita kepada Allah. Di antaranya supaya dunia itu supaya jangan tapi diganang banar. Itu banyaki dikirim ka akhirat tu sabuting. Nya munnya ada di tangan, nah, hingga awar tacangangi aja. Jadi lakasi mangirimakan ka akhirat. Jadi ampih kita mangganang, disimpannya sudah di situ, dikirimakan dan aman. Kada bataha, kada bataha dicuntan maling lagi. Nah, itu ni bujuran lah, bujuran penting dah. Karena definisi daripada zuhud, artinya nang urang kada cinta lawan dunia kah? Itu tafriqul maujud, tarkul mafqud, wa tafriqul maujud. Tarkul mafqud wa tafriqul maujud, yaitu maninggalakan mancari, maninggalakan mancari nang kadada, kada mancari nang kadada, sama aja tu lah. Nang kadada kada dicari, kaya itu. Nang ada dibagi-bagi. Jadi dua macam itu definisinya urang zuhud terhadap dunia tuh, itu salah satu definisi. Ada pang mun definisi bujuran tuh, artinya tanda-tandanya, ciri-cirinya, cuma guru rajin kaya itu tuh. Kata-kata nang itu tadi nah, zuhud itu jar sidin tarkul. Napa tadi? Tarkul mafqud wa tafriqul maujud. Maninggalakan nang kadada, mambagi-bagi nang ada. Atau bahasa lain aja, nang kadada kada dicarii, nang ada dibagi-bagi. Ih, tanda kada katuju. Pian misalnya kada katuju lawan sabut. Nya kada tapakai jua di rumah tuh, kada, saurang bakumpor gas sudah, kada tapakai lagi sabut. Jadi amunnya kadada di rumah sabut, kalau dicarii lah, kadanya mancarii. Nah, itu artinya tarkul mafqud, maninggalakan nang kadada, kada mancarii nang kadada. Adapun nang ada di rumah pang, dibagi-bagi, siapa handak sabut, nah, aku bariakan. Ya, itu tanda kita kada katuju. Nah, itu. Nah, jadi kaya itu jua caranya nah, supaya kita mangurangi, ini cara sabahagian banar haja nih lah daripada cara mangurangi cinta lawan dunia tadi nah. Nah, dengan tujuan tadi supaya hati kita banyak ingat lawan Allah. Jangan tapi bahimat manyasahi nang kadada tah. Ini pina kada mau cukup. Nang ada dibagi-bagi, cuma dibagi-bagi tadi bahanu kesannya tuh asa kada nyaman, asa berat banar, artinya urang nyaman banar amun kubagi-bagi, hanya nyamanan urang. Kaya itu aja dikirim ka akhirat tadi tuh, disimpani badahulu. Nah, jadi lebih aman bilanya di akhirat tuh, ya kalo, di akhirat tuh kada bataha dicuntan maling. Ya kalo lah, Tuhan manjagaakan dan dikakalakan berarti, dan diganda-gandaakan, kan banyak banar untungnya tah. Diganda-gandaakan. Nah, itu sabahagian daripada mangurangi kacintaan kita lawan dunia. Nah. Panyabab kita cinta lawan dunia ni jua pulang tu lah, napa maka kita ni sayang banar lawan dunia tadi, ngalih banar mambuangi cinta lawan dunia nah. Ini sabanarnya karena kita ini ada baisian nafsu. Yalah, kaya itu dahulu tu lah, karena kita ni ada baisian nafsu. Ada pulang sabuting sifat daripada nafsu tu lah nang disebut dengan syahwat. Jadi syahwat itu sifat daripada nafsu, yaitu kacandarungan daripada nafsu itu untuk banyaman-nyaman atau mancintai nang nyaman manurut inya, itu syahwat tuh. Ini ada andaknya di dalam nafsu kita. Dari sinilah sebenarnya awal-awalnya tadi, iya nang kita rame banar lawan dunia nah. Nah, lalu hasilnya cinta tadi karena merasa dunia ini sudah memberikan kita kenikmatan nang sudah kita rasaakan, kita menimbulakan cinta tadi, lalu ini mengundang lagi supaya nang balum kita miliki ini supaya dapat jua sabanyak-banyaknya. Nah, ya nang jadi urang bahimat menyasahi dunia, nah, sampai kada ingat lagi kadang-kadang lawan akhirat. Kaya apa jalannya pulang nah? Supaya nafsu kita atau syahwat kita nah menjadi lamah, takurang-kurang jua. Napa caranya? Kuncinya itu sebenarnya adalah diawali dengan makanan. Kaitu pulang lah, diawali dengan makanan. Makanan itu panguat nafsu, iyalah kaya itu kalo lah. Makanan itu panguat nafsu. Jadi asal usulnya tuh di sini. Jadi amun kita tuh handak batitik jakana nih lah secara ilmiah, nah, secara ilmu, di mana aku seharusnya mamulai? Jawabannya tuh mulainya tuh di dalam urusan makanan. Maksudnya napa garang? Maksudnya tuh mulailah dengan mangurangi makan. Nabi itulah lawan sahabat-sahabat lah. Ya kebetulan memang gurunya guru paling hebat, yaitu Rasulullah. Muridnya pulang, murid paling hebat jua pulang, yaitu seluruh sahabat-sahabat. Nah, barataan sahabat-sahabat itu pangkatnya tulah tinggi daripada wali-wali Allah Ta'ala nang lain. Jadi satinggi-tingginya wali itu di bawah daripada sarandah-randah sahabat. Kaitu kisahnya tah. Jadi barataan hebat banar tuh, jaka, ya artinya jaka kaya sakulahan lah. Itu gurunya hebat banar, muridnya barataan hebat-hebat. Itu salah satu rahasianya tulah nang penting nang kita mungkin kada taparhatiakan orang tah. Itu yaitu kata-kata Nabi tuh, "Nahnu qaumun la na'kul hatta naju'a wa idza akalna la nashba." Kami adalah satu kaum yang tidak makan kecuali lapar, dan apabila kami makan tidak pernah kenyang. Napa artinya ya? Kami kada makan kecuali lapar. Bila kami makan kada sampai kanyang. Ya pikirakan bahasa pulang napa itu? Jadinya sama dengannya napa? Sama dengannya, amun ulun mamikirakan adalah sama dengannya lapar tarus. Iyalah, ya pikirakan nah. Tadi kada makan kecuali lapar kan, berarti lapar sudah. Lapar kalau sudah bah. Imbahnya sudah lapar tadi hanyar makan. Cuma makannya pulang kada sampai kanyang, berarti tatap lapar kada? Tatap lapar. Jadi biasalah kanyang, kadada nang ngaran kanyang tuh kadada. Jadi nang ada napa? Nang ada lapar tarus. An cuma paling-paling makan itu sakadar mangurangi lapar, cuma kada sampai kapada kanyang. Karena lapar itu ada nang berbahaya, ada nang kada berbahaya. Jadi nang dibuang itu lapar nang berbahaya, yaitu lapar nang kada kawa lagi baibadat. Itu lapar nang berbahaya ngarannya, gitir-gitir intuhut ya kalo lah. Nah, kena bebaya berdiri handak sambahyang tajungkang. Nah, itu kalaparan ja mun ditakuni, napa maka itu aja. Itu ngarannya lapar nang berbahaya. Jadi nang dijaga napa? Nang dijaga lapar nang kada berbahaya. Artinya lapar banar haja. Jadi pulang kebalikannya sama dengannya napa nah? Sama dengannya kanyang itu berbahaya. Nah, di situ kanyang itu berbahaya. Jadi dijauhi, lapar itu baik. Makanya tuh di dalam, jaka babulik pulang kita nah. Apa nawar hati. Lapar itu adalah ibadah. Lapar itu adalah kepala daripada ibadah. Dan macam-macam tuh ada hadisnya dah. Waktu membicarakan syarahut ta'am kata, syarahut ta'am. Nah, itu penting tuh diperhatiakan kaitu tah. Cumanya kita nih liwar takutannya lapar. Itu penyakit kita wayah ini nah. Penyakit manusia ini takutan banar lapar, model-model kaya napa kah lapar tah. Nah, padahal seharusnya kada perlu ditakutani lapar itu. Lapar tuh bagus. Kena pariksa ha pulang lah, Syarahut Ta'am judulnya tah. Panyakit apa ngarannya nang pamulaan tah daripada, nah, ulun ada nah, ulun bacakan hadisnya lah, mungkin taulang kada apa-apa jua lah, nya bagus nah. Hadis nang pertama bacaannya lah, "Ma min amalin ahabba ilallahi ta'ala minal ju' wal atash." Artinya tiada ada pekerjaan yang lebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada lapar dan dahaga. Kan sabuting. Kadada amalan nang lebih dikatujui Allah kecuali lapar dan haus. Tuhan katuju banar kalu malihat kita lapar parut, haus rakungan kita. Masalah puasa kah, kada puasa kah, itu lain kisah pulang. Puasa tambahan pulang. Cuma salama kita lapar, salama itu bagus. Nah, ini sabuting. Karena kaina kuncinya di sini, daripada lapar itulah nafsu kita itu akan lemah. Bila inya nafsu lemah, maka keinginan-keinginannya nang otomatis terhadap dunia itu akan menjadi lemah. Jadi nang ngaran zuhud itu nyaman. Nang ngaran mambanci dunia tuh nyaman, maisi hati kita lawan ibadah tuh nyaman, maisi hati kita lawan ingat lawan Allah tuh nyaman. Walaupun mungkin asal-asalnya kada nyaman pamulaannya dah. Inya kaitu tuh lah. Amun urang tuh lah kalaparan, kaitu aja bahasannya tuh lah kalaparan, lalu dibawa baibadat. Napa nang diganangnya nah? Makan. Amun urang kanyang pang dibawa baibadat, kada dipaksa baibadat sama aja nah. Napa nang diganang? Dunia. Jadi lebih baik ingat makanan sabuting daripada ingat dunia sabarataan. Nang itu kada mau tuntung. Dunia itu kada mau tuntung. Jadi makanya dari satu bapindah ke satu, dari satu bapindah ke satu. Artinya urang kanyang tuh kaya itu. Adapun urang lapar itu lagi hanyaran aja nang kaganangan makanan. Amunnya sudah patuh ampih kaganangan makanan. Buktinya kita bulan puasa tah, saban waktu lah kaganangan makanan, kada hari pertama aja. Itu gin jam 9, jam 10 mulai kaganangan makanan. Imbah itu sampai tangah hari, sampai kamarin ampih kaganangan, hari kadua, hari katiga, hari ka-15 ampih mangganang makanan. Padahal lapar jua. Kan jadi itu pamulaan banar aja. Adapun bila kanyang itu kada pernah ampih dunia tu, wayah apa ampihnya urang kanyang mangganang dunia, kadada ampih. Nang ada babangat banar aja. Di situ rahasianya. Nah, jadi paling kada nah jangan takutan lapar sabuting dulu tah. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sayyidul a'mal al-ju'." Saterusnya nah, ini ulun babulik pulang bujuran nah, tabulik padahal ulun kada handak babulik dah. Panghulu segala pekerjaan itu lapar. Kapala seluruh amal ibadat itu lapar. Karena ini penting tadi jadi ulun bicara kembali nih, karena ini kisah hati kita nih kaya apa jua am supaya kawa banyak ingat lawan Allah. Kada pang manyuruh kalaparan tuh kada tuh lah. Kan cuma paling kada jangan takutan lapar kada tah, jangan kakari handak kanyang aja. Iya tadi nang antara baisukan tuh lah, makan baisukan tuh lawan makan tangah hari, iya tuh sawat berapa bigi untuk kah sasalanya nah. Kada kawa tapisah lawan nang ngaran camilan-camilan nah. Kan itu katatakutanan lapar sampai di higa ranjang tuh ya tuh ada aja gelas baandakan. Baisi macam-macam, biskuit isinya, coklat isinya. Kada tapi baranti makan. Ada kisah lah. Ada urang bailang bibinian ka rumah bibinian nang lain jua nah, nya kebetulan kadada gawian nah manyubalah ai. Biasalah manyubilang macam-macam ai nang dipandir, napa apakah ka situ kamari bapandir nah. Lalu disurungi oleh nang diilangi tadi, nang tuha nih manyurungi gelas nang baisi kacang minte. Nah, kisah kacang minte. Jadi sambil pandir makan aja nah, makan kada manjumput pulang sambil pandir pulang. Oh, anu aja nyaman banar kacangnya, kada apa-apa aja jar nang tuha nih, habisakan aja. Aku kada kawa makan, jadi aku kada bagigi lagi, jarnya nang tuha kebetulan nang diilang. Jadi pandir, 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 walhasil dasar habis, sagalasan itu habis. Baya manjumput nang terakhir, nah habis lah ya, kada apa-apa aja sidin, kan dasar aku katuju dihabisakan jua, lawas rusak banar aja sidin. Aku nih di sini dasar kada kawa makan. Nah, cuma inya kebetulan banar aja, aku nih sabujurnya gin katuju makan coklat. Jadi bila inya anak cucu tahu barataan, bila inya bailang musti masing-masing buakan coklat. Nah, cuma inya banyak nang anu, wahini anu kadada lagi coklat tuh, wahini banyak nang Silver Queen ngarannya nang bakacang minte. Nah, cuma aku ni kada kawa lu makan kacang, jadi kulumu coklatnya aja kena kutunggalakan kacangnya situ. Iya, kalalawasan takumpul sagalas nitu aja sidin. Sudah habis hanyar bakisah. Mandai kacang mintenya rasa coklat. Nah, kaya itu kisahnya lah. Kan cuma tadi rami banar sambil bapandir tadi makan tadi. Kariak-kariak makan kacang, kada tahu bakas dilumur urang dah kacang. Jadi ini mau kisah prakteknya nih lah, kaya apa prakteknya ilmu nang dipelajari hari ini nih. Minimal kaya itulah, minimal, arti minimal paham aja lah sakurang-kurangnya tah. Rasaakan lah lapar di dalam sehari-sehari walau satumat. Jangan sampai takutan banar lapar tadi tah. Jadi adalah marasaakan lapar tuh, tahu ini lapar sudah, cuma tahani dulu, kaina-ina dulu makan. Kan makin kawa lawas pian manahan lapar tuh makin untung. Kaya itu aja. Jadi misal tuh jam 10 lapar sudah, tahani aku kaina aja jam 12 hanyar makan, mararan marasaakan lapar 2 jam. Kaina makan nang kaina pulang, jangan sampai misalnya tiga kali sehari jua, walaupun ini di luar pang daripada kisah tasawufnya, kadada bacaannya di tasawuf tuh makan tiga kali sehari, kadada. Kan cumanya kita tadi pang kada tah, zaman kita nih ngalih jadi seadanya. Nah, aku nih makan nih jam 1 misalnya atau jam 12 ngalah makan siang nah. Kaina pulang cagar makan malam jam berapa? Anggap jam 8 malam. Jangan sampai makan jam 12 itu atau makan tangah hari itu kanyangnya itu sampai malam. Kaina babaya lapar basambung pulang, jangan kaya itu tah. Nang anggaran pukul 4, pukul 5 tuh sudah marasaakan lapar. Jadi sehingga kita ada lapar sasalanya itu sebelum makan malam. Itu barang dahulu tah. Insya Allah tuh ada manfaatnya bilanya kita marasaan lapar tuh. Dari situlah kaina ada nafsu kita tadi malamah, syahwat kita ngarannya bakurang. Bilanya syahwat bakurang, kacintaan kepada dunia otomatis bakurang karena nang cinta lawan dunia itu ya nafsu kita. Nah, jadi ini jalan nang sederhana banar pang ini nah, ini ya kami ya minimal jalan tadi tuh menurut urang bahari kada kaya itu. Amun kisah urang bahari makan itu ya paling banyak tadi dua kali, bahkan bisa sakali aja. Urang bahari pulang suluk ngarannya, ya nang jualan nang kisah tadi tah, nang kisah siapa tadi? Habib tadi tah, Habib Hamid tadi, atau kisah Datu Kalampayan bahari tah lawan Syekh Saman tuh, itu menjalani suluk nang kadang-kadang 40 hari. Guru bekisah tuh, aku aja sidin waktu suluk kaya itu tuh lawan Guru Bangil kaya itu nah, dibimbing berdua lawan Guru Saman Mulia. Itu syaratnya tah dalam 40 hari tah, itu nang ngaran buka lawan basaur, puasa saban hari itu 40 hari tah. Buka lawan basaur itu ujar Guru Bangil pisang mahuli tiga bigi. Apabila buka dua bigi berarti basaur sabigi, bilanya buka sabigi basaur dua bigi, tiga haja, kada boleh labih seharian samalaman. Marasa kada nang arti lapar, marasa. Nang kaya itu tuh, itu bisa sampai 40 hari tadi, cuma bisa 3 hari, bisa 7 hari, kaya itu tuh, bisa setengah bulannya, ada aturan-aturan itu tuh. Kan cuma ulun ini kada membimbing suluk kada, kan cuma melajari banar aja tadi, kita maambil hikmahnya aja, maambil rahasianya. Di mana garang rahasianya tuh? Di dalam lapar. Jadi amun kita babulik ka kisah nafsu, biasa aja sudah, insya Allah ulun kisahkan tuh. Waktu Allah manciptaakan nafsu, lalu ditakuni, biasa kalau mendengar kisah itu tuh, ditakuni Allah, "Man anta wa man ana?" ujar Allah Ta'ala. Napa jawaban nafsu? "Anta, anta, ana, ana." Jaya kalau lah malawan. Ada akal waktu diciptakan Allah, "Man anta wa man ana?" Ujarnya Allah, "Anta rabbi wa ana abduka." Kaya itu sahutan nang bujur tuh, "Engkau Tuhanku dan aku adalah hamba Engkau." Tapi waktu nafsu diciptakan, ujar nafsu, "Aku, aku, ikam, ikam." Langsung kaya itu aja lawan Tuhan nah, nang tukang ulah. Kan kaya itu kajahatan nafsu kita, kakarasan nafsu kita tah. Nah, lalu ujar Allah, "Masukakan nafsu ini, wahai malaikat, ke dalam neraka, siksa salama 1000 tahun." Disiksa 1000 tahun. Imbahnya dikaluarakan, ditakuni, tatap jawabannya, "Anta, anta, ana, ana." Kan kaya itu karasnya. Makanya kita melihat kaya kakanakan, amunnya kada diberikan, begulungnya, dipukuli, makinnya. Inya kada mau manyarah kan, kan handaknya kada tulus, itu gambaran nafsu tuh kaya itu. Tapaksa nang tuha bakalah masih, ya kalau pahabisannya tah. Daripada inya sakit, magun haja menangis jua. Anu balum baakal tuh, kaya itu gambaran nafsu tuh. Nah, lalu akhirnya ujar Allah, "Pasung aja, tapi jangan diberi makannya lagi siang malam, liatakan sampai 1000 tahun." Nah, imbah itu hanyar inya manyarah, hanyar ditakuni, "Man ana wa man anta?" lalu anta rabbi wa ana abduka. Lakasi nah bari makanan nah, lapar banar sudah nah. Kan kaya itu pahabisan lah. Nah, di situ kisah jua awal-awal kanapa maka diwajibakan puasa lah. Nah, jadi sebenarnya di situ hikmah puasa toh, lapar itu adalah akan mengendaliakan nafsu kita. Nafsu kita itu adalah nang cinta lawan dunia tadi. Jadi ringkasnya, dengan banyak lapar itu zuhud itu lebih mudah dicapai. Kaya itu maksudnya dah, dengan banyak lapar, insya Allah zuhud itu mudah dicapai. Nah, lalu kaya ini kita merasa nafsu kita nih kada tapi rami lagi lawan dunia tadi tuh, ampih bersemangat banar. Inya biar kada tapi bersemangat, nya rajaki tetap aja jua kalo. Nah, cuma inya bahanu lagi nafsu kuat inya lawan, padahal ini iman nang ini nah, bahwa rajaki itu bakurang kada, bertambah kada, kita berhemat kah, santai aja kah, tetap aja. Cuma bila inya katutup lawan nafsu, inya kada behimat, kada betah, dapat jua aja. Maka model kaya kada percaya lawan Quran gitu. Nah, jadi sakadarnya aja bacari tetap aja pang, karena disuruh syariat kada kah, cuma kada nang behimat banar nang sampai kadang-kadang talanggar-langgar hukum Allah Ta'ala, nang sampai tatinggalakan kawajiban, nang sampai makinnya nang wiritan-wiritan kada tagawi, aur amunnya dunia kaya penting pada bawirid. Nah, padahal cagar ditinggalakan, wirid cagar kakal kaina saurang di akhirat. Aturannya lebih penting bacari akhirat, jelas lebih penting daripada bacari dunia. Karena dunia cagar ditinggalakan, akhirat cagar kakal di situ selama-lamanya. Nah, cuma kenapa maka kita pina imbahnya untuk bawirid misalnya aja toh, balaluan ringkut awak, balaluan sakit kepala, balaluan mengantuk banar mata. Bilanya sudah mencapai duit, uma kaya kada. Nah, di situ ada tuh kesalahannya tuh, ada tuh. Itu nafsu kita, berarti syahwat kita ini terlalu kuat lagi. Cinta kita lawan dunia masih terlalu ganal, dan ini penyakit. Dipikirakan makalah, jangan dirasakan, dan jangan pernah dibela nafsu kita. Bahanu kita ini dibela pulang dilawan. Ini penting dunia ini, kadanya kawa pang tuh macam-macam. Jangan dilawanakan nafsu. Ini nafsu tuh disariki makalahan, amunnya nang sudah diluput dibela pulang oleh kita, dilawanakan, makin kuatnya. Jadi sambil disasariki makalahan nafsu nah, artinya disalahakan diri kita nah, ikam salah wahai nafsu nah, lebih cenderung dunia, mengaku ha, nya kada mengaku bahanu aku dunia ini gasan akhirat jua, jar, macam-macam ai alasannya tah. Nya kada hakun banar disalahakan nafsu kita, jadi kada kita saurang, urang menyalahkan kita sarik ya, kita lawan, jadi nih supaya kita saurang aja. Jadi ulun kan kada handak jua menyariki pian, kena pian lawan. Ini masing-masing aja sudah menyariki nafsunya tuh, ya kawa lah. Cuma kita tahu ilmunya kaya ini tadi nah. Dilamahakan tadi tah. Itu sabuting, cuma ini salah satu daripada nang penting, walaupun nang ulun sebutakan tadahulu-tadahulu tadi tuh itu bagus jua, bagus jua kita perhatiakan tadi tah. Cuma nang ini salah satu nang jalan urang nang di urang bahari manjalani tah. Jadi kalau urang bahari itu manjalin muridnya tuh dimulai dengan lapar sana. Nah, lalu kadang-kadang lagi awal-awal bisa nang pina kurus, jadinya pucat, kaya itu kisah urang bahari tah. Namanya sudah kada apa ngarannya, sudah sampurna, sudah jadi wali lah, kaya itu kada apa-apa lagi tuh, kada, lain kisah pulang. Makanya ada kisah lah, ada bibinian apa ngarannya, manyarahakan anak lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Minta bimbingakan, anak masih remaja lah. Nah, ini tulung ulun titipakan lawan pian, tulung dibimbingakan. Nah, ditarima sidin, ditinggal di rumah sidin. Jadi sidin ada beisian jakano kaya pesantren lah di higa rumah nah, gasan tarbiyah khalwat, kaya itu kisah wali-wali bahari tuh kaya itu, ya kaya Datu Kalampayan lawan si Saman tuh kaya itu. Beberapa waktu kemudian nang mama ni datang mailangi anak. Sakalinya napa, nang anaknya kurus, pucat, mata calong. Napa ikam maka kaya ini, Nak? Iya tadi makan sedikit, disuruh guru beribadat, behimat. Ya, kaya itu lah, ayo ha. Napa ujar guru ai, ikam masih aja gasan kebaikan ikam jua. Inggih, kada apa-apa, Ma ai, ulun tahan aja. Nah, lalu imbahnya handak bulik, bailang dulu manyubalah ka rumah si Abdul Qadir Jailani nah. Suruh sidin ai masuk. Nah, imbahnya masuk, soalnya hadang dahulu lah, jar sidin, aku lagi makan. Sakalinya sidin makan hayam saikungan. Yang cuma kada nang ganal banar pang hayamnya adalah, cuma hayam saikungan. Han dimakan sidin, meliatakan Mang Maman nih. Sampai tuntung, sampai habis. Tinggal tulang-tulangnya aja. Jadi lalu beucap nang mama, anak ulun kasian banar aja. Makan jar kita kada beiwak sadikit pulang nah. Jaka pang diberi ayam sahiris-hiris barang. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir Jailani nah, inya kena ada masanya. Wayahini inya masih masa ngarannya napa? Masa tarbiyah, masa pendidikan lagi. Nah, kena bila inya sudah sampai waktunya bebas saja. Nah, coba lihati aku. Lalu dikumpulakan sidin tulang hayam tadi. Qum biiznillah, jar sidin. Berdiri dengan izin Allah. Maka basusun balaluan tulang hayamnya tadi. Imbahnya basusun badaging, imbahnya badaging babulu, lalu bakungkuak hayamnya tadi. Bakungkuak tadi basambung, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani waliyullah. Hanyar tarabang jalan jendela kaluar hayamnya. Jadi ujar sidin, amunnya sudah kawa kaya itu anak ikam, ayu handak makan banyak-banyak, kada apa lagi. Nah, kisah urang bahari tu kaya itu. Kita ni wayah apa kah jua hanyar hakun bakungkuak. Nah, cuma memang tadi artinya menjalani masa-masa nang kaya itu tuh lah. Ada kita malawan nafsu nih, jangan diturutakan nafsu. Ini kulkas pina hibak tarus di kulkas, napa apa kah? Nah, walaupun ujar Imam Ghazali jua, amunnya kita perhatian di dalam nang kitab Syarahut Ta'am tadi, diansur-ansur aja. Jadi bahasanya artinya mengurangi itu jangan talalu banar jua tetunggal di kita, artinya kalau lah. Kan cuma bagus tuh kembali, artinya secara amaliyah, ringkasnya aja adalah secara amaliyah itu kita memang harus kembali kepada ini kan amaliyah daripada sifat 20 nang sedang kita pelajari ini seluruhnya adalah tasawuf. Jadi amaliyah daripada sifat 20 nang kita baca ini sebenarnya tasawuf. Jadi musti kena kita antara sifat 20 lawan tasawuf tuh jangan dipisah. Jadi kena maamalakannya kaya apa, babulik pulang ka tasawuf kaya itu tah. Jadi antara sifat 20 lawan panawar hati. Nah, itu dua kesatuan nang kada kawa dipisah-pisah. Jadi kaina nang akan datang misalnya nih lah kita balajar kidam ya kalau ulang sama wujud nih kidam, napa amalannya tuh syukur ya kalau kaya itu kalau lah. Nah, syukur di mana andaknya syukur mesti ka tasawuf pulang. Nah, baqa napa amalannya ingat mati, zikrul maut di mana andaknya ya di tasawuf jua pulang. Jadi kaya itulah antara dua macam itu tah. Cuma nang ini tadi kelihatannya tajauh nah. Amalannya ingat lawan Allah. Ya kalau lah, di mana ini mencarinya nih ingat lawan Allah nah. Sakalinya malah di Syarahut Ta'am. Jauh banar dah andaknya dah. Jadi ka Syarahut Ta'am itu artinya nang katuju makan nih. Jadi banyak lupa lawan Allah, inya kalau handak makan aja dipikirakan. Dari makan itulah timbul syahwat. Arti syahwat tuh keinginan-keinginan lawan dunia nih nang macam-macam. Nah, seandainya nafsu kita tadi, apa, parut kita dilapari, niscaya keinginan-keinginan itu kada tapikir inya. Tetap ada syahwat di dalam lapar itu, cuma sabuting aja. Nah, bukan syahwat terhadap macam-macam daripada dunia. Syahwatnya urang lapar sabuting aja, yaitu makan. Dan makan itu apabila inya terbiasa kita maarit, ampih ada, jadi berarti habislah syahwat. Nah, itu hebatnya. Adapun apabila kita turutakan kanyang tarus, itu bukan mahabisakan syahwat, tetapi manambah-nambah. Nang kada mau tuntung, kayaknya sudah ada ini, handak ini pulang, ya, dapat sudah satumat muyak pulang, handak nang lain pulang, nang labih larang lagi, kaya itu nang kada pernah ada habis-habisnya. Kan sudah ada baisian sapida, handak sapida motor, sudah sapida motor, handak motor, sudah handak isian motor, handak isian karita api. Padahal kada ada relnya jua di Kalimantan nah. Kada mau tuntung itu gara-gara kanyang. Adapun urang lapar tadi sabuting aja nang dipikirannya, makan. Bila inya sudah tarbiasa pulang lapar, ampih am kaganangan makan tah. Nyaman am balaluan baibadah. Nah, di situ aja rahasianya tuh. Jadi amunnya kata-katanya bilanya tasalah paham tadi, inya ja parlu makan dahulu. Kaina inya bilanya lapar kada khusyuk sambahyang. Bila inya kanyang kada khusyuk jua sabujurnya kaya itu. Jadi sama aja, sama-sama kada khusyuk, baik kada khusyuk waktu lapar daripada kada khusyuk waktu kanyang. Sabujurannya kaya itu permasalahannya. Nah, cuma sekali lagi ini dalam rangka awal-awal banar aja tuh. bukan berarti kena seterusnya amunnya kita sudah nyaman hati kita nih maingatakan Allah, kada papa, bahkan lapar itu model kaya manyiksa diri, kada perlu disiksa, normal-normal aja. Jangan kalaparan banar, jangan kakanyangan banar, kembalinya ke situ jua kaina. Napa artinya ja kulu minat thayyibat wa'malu shaliha di Quran tuh, makanlah daripada nang baik-baik, wa'malu shaliha, dan beramallah dengan amal nang saleh. Kan itu kaya bertentangan ja tadi, malah handak beribadat tuh disuruh makan bedahulu. Nah, itu pertama mesti paham dahulu bacaannya kulu, sebuting memang suruh makanlah. Imbah itu min. Nah, min itu sabahagian dari, artinya sadikit saja, kada nang babanyak. Jadi bila ada kata min itu, min itu bahasa Arabnya litab'id, sabahagian. Sadikit saja, kada nang sabanyak-banyaknya. Minat thayyibat pulang daripada nang halal. Jadi memang untuk kawa baibadat parlu makan, tetapi bukan berarti sampai kanyang. Kaya itu tuh, jadi kada batantangan lawan ayat itu. Kan jadi memang amunnya anggaran tadi manggitir-gitir lintuhut kita, apalagi mata bakunang-kunang misalnya, babaya badiri tajungkang pulang. Nah, itu makan dahulu, jangan dirasaakan kaya itu. Kan cuma bukan berarti sampai kanyang. Nah, bahwa ketika makan itu jangan sampai kanyang, itu lebih jelasnya kulu wasyrabu wala tusrifu. Kena ayatnya ada pulang di situ tuh. Jadi kada ada nang bertentangannya antara satu dalil dengan dalil nang lain dah. Cuma pahamannya bener aja, dikira tadi makan dulu kanyang-kanyang, hanyar baibadat. Nah, itu nang salah paham, datang di mana ada kanyang-kanyangnya itu. Kata-kata kulu minat thayyibat tuh kada ada sama sekali diartiakan tafsir mana aja tuh, kada ada nang tafsirnya makanlah kanyang-kanyang, ya kada ada sampai dua kali kaya itu, dua kali kanyang. Urang mamaham di kata-kata min aja sudah sabahagian, artinya sadikit aja, asal tahan badiri sambahyang, tahan kada bakunang-kunang mata. Makanya ujar Nabi, hasabu ibnu Adama luqaimatin yuqimna sulbahu. Cukup aja bagi manusia itu, bagi anak Nabi Adam itu beberapa suap nang menegakkan akan tulang belakangnya. Artinya asal tahan kita beribadat, jangan sampai kakanyangan tadi. Kan jadi kada bertentangan itu. Ya, mudah-mudahan ya kawa mamakai lah, ya kalo lah, dikurangi. Insya Allah itu manfaatnya luar biasa. Nang ujar Nabi, sumu tasihu. Insya Allah kena awak lebih sehat, ya kalo lah, biaya lebih enteng. Cuma nang utamanya bener tadi napa nah? Ini nah, nafsu kita nih takurang-kurang jua nah, nafsu takurang-kurang jua. Ya. Jadi munnya pina banyak digalas macam-macam tadi kada dibebariakan sapalih tah. Kacang mente tadi bebariakan aja. Ya, jangan dipadahakan, sudah kulumu tuh jangan dikisahakan. Ini mungkin sudah adalah menerima undangan Safa Amal lah. Insya Allah hari Rabu tanggal 6 November. Ya, rencana di antaranya itu hasilnya gasan maulah pagar sekeliling. Jadi tanahnya luas lumayan, sekitar 3 hektar kah atau 4 hektar kah tuh. Tuh handak kita pagar supaya aman kaya itu, gasan santri kena, mudahan tahun kena sudah mulai kawa bapindah ke situ. Tahun ajaran 2014, 2015 kalo lah. Mudah-mudahan kawa sudah. Termasuk amunnya kawa kena, amunnya pina banyak hasilnya, mungkin kita menaikakan tiang asrama, kan pondasi sudah ada tuh, berapa tahun sudah pondasinya tuh. Mudah-mudahan kena tiangnya kawa dinaikakan betundaan. Nah, lalu kena beasrama kawa. Nah, jadi kesimpulan lah pelajaran kita pada hari ini, kita sudah mempelajari sabuting sifat, yaitu wujud, artinya ada, ada Allah Ta'ala ada. Nah, lalu disuruh secara amaliyahnya itu banyak-banyak ingat lawan Allah. Nah, jalannya pulang di antaranya untuk mengingatakan Allah Ta'ala itu muntung kita. Ini tambahan pulang nah. Muntung kita itu supaya rajin-rajin babacaan. Biar aja dahulu hati lupa dahulu, asal muntung barang dahulu. Nah, adapun kaya apa hati supaya ingat, ya nang jalan nang kisah-kisahkan tadi tah, nang supaya dikukurangi kanyang tadi tah, nang supaya cinta kita lawan dunia bakurang, itu jalan nang hati. Cuma dipaksa dahulu di muntung, kalau di muntung kawa. Nah, dipaksanya itu nang paling bagus mamaksa muntung nah, supaya hakun babacaan itu kita ulah walau kaya sunat, walau sunat tapi diulah kaya wajib. Maksudnya kaya itu, kita sandiri nang maulah aturan disiplin. Jaka misal tu mambaca la ilaha illallah tah, walau misalnya sunat aja, cuma kita ulah kaya wajib. Berapakah sehari? Kan misalnya kita handak 166 misalnya, atau paling kada, aku kada handak lagi maninggal nang la ilaha illallah 166. Nah, nitu. Kalonya kawa kena aku tingkatakan pulang, aku kada handak 166, aku handak kuganapakan 200. Jadi kada ngalih lagi maitung-itung tasbihnya. Imbah itu kena tuntung 200 la ilaha illallah, aku handak baca pulang Allah, Allah, 100-an, aku kada handak 66, alang-alang jua. Imbah itu pulang aku handak mambaca hu, hu, 100 jua, 77, alang-alang, kangalihan maitung. Nah, misalnya, jadi walau tadi kada wajib, cuma seakan-akan kita wajibakan bahwa misal saban tuntung basubuh, aku handak mambaca la ilaha illallah 200, Allah 100, hu 100, misalnya tah, itu arti kita wajibakan adalah arti seakan-akan wajib. Itu seandainya kada tagawi baisukan, digawi tangah hari, kada tagawi tangah hari, gawi kamarian, kada tagawi kamarian, digawi malam, kada tagawi malam, taka isuk.